Ni wedi edrych ar gwahanol bethau ers dechrau mis Medi, sut mae pobl y ffordd ydy pobl sy'n gweld pethau o persbectif y Meseia. A mae persbectif yn newid popeth yn dydy. So dyna un peth da ni wedi edrych arno. Da ni wedi edrych fod pobl y ffordd yn bobl gweddi. Dyna yw'r sesiwn nath Mena chydig wythnosau yn ôl. A wedyn, wnaethon ni edrych wythnos diwetha ar fod pobl y ffordd yn bobl cymuned. Pobl oedd yn amlwg yn cyn ar Iesu Grist, ond oedd hefyd yn bobl oedd yn credu mewn cymuned gyda pobl eraill oedd yn credu yn Iesu Grist, sef yr eglwys, wrth gwrs. Ac wythnos yma, ni'n mynd i fynd lawr trywydd chydig bach yn wahanol, ac edrych ar fod pobl y ffordd fod yn bobl mewn byd o brysurdeb, mewn byd o sŵn, bod ni fod yn bobl o sabbath, neu bod ni'n bobl sy'n ffeindio moments o heddwch yng nghanol byd swnllyd a prysur. Nawr, un o'r pethau sydd tu ôl y gyfres yma yw yn llyfr yr Actau, pennod 2, ni'n cael y portread yma o bobl y ffordd. Ac yn diwedd Actau 2, mae'r adnod yma, roedden nhw'n moli Duw, ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. A mae hwnna jyst wedi cydio yno fi ers tro. A dyna un llun yn arian sy'n rhedeg trwy'r gyfres yma, sef bod yn bobl y ffordd, fod yn rhywbeth sy'n rhoi blas positif i'r byd o'n cwmpas ni o beth ydy o i berthyn i Iesu Grist. Hynny yw, bod yna rhywbeth atyniadol, fod yna rhywbeth attractif i fod yn un o bobl y ffordd. A dwi'n meddwl fod be da ni'n trafod heddi yn un o'r pethau sydd yn cynnig rhywbeth gwerthfawr i bobl ac i fyd sy'n lot rhy brysur a byd sydd wedi blino. So mae gennau ddau ddarlleniad byr i chi bore yma. Y cyntaf o Salm 131 a wedyn un o Luc 5. So'r cyntaf o Salm 131. O arglwydd, dwi ddim yn berson balch, nac yn edrych i lawr ar bobl eraill. Dwi ddim yn chwilio am enwogrwydd, nac yn gwneud pethau sy'n rhy anodd i mi. Dwi wedi dysgu bod yn dawel a diddig. Fel plentyn bach yn saff ymreichiau ei fam. Ydw, dwi'n dawel a bodlon. Fel plentyn yn cael ei gario, o Israel, trystu ar arglwydd o hyn allan ac am byth. A wedyn, yr ail ddarlleniad yn un byrach eto o Luc pennod 5 adnodau 15 a 16. Ond, roedd y newyddion am... context. So oedd Iesu newydd fod yn siarad efo torf fawr, ac oedd torf yn mynd ar riolau, eisiau sylw fe, ac eisiau fe bregethu mwy, a rhannu mwy, a iachau mwy. Ond, roedd y newyddion amdano mynd ar led fwy a mwy. Roedd tyrfaoedd mawr o bobl yn dod i wrando arno ac i gael ei iachau. Ond, bydda Iesu'n aml yn mynd o'r golwg i leoedd unig yn yr anialwch i weddio. Iawn. So, un o hoff fandiau fi ar hyn o bryd ydy Fontaines DC. Oes na unrhyw fans eraill o Fontaines DC yma? Oh, come on. Dwi'n methu bod mor... come on nawr, oes na rhywun yn fodlon cyfa? Yes, i fi. Da iawn, okay, brilliant. So un o hoff fans fi ydy Fontaines DC, nid band o Washington DC, ond band o Dublin City. Band sydd wedi dod i amlygrwydd yn bobman heblaw am Caersalem, yn amlwg.
dros y 5 mlynedd diwetha. A dros yr haf, nathon nhw rhyddhau I 4th album nhw. Ag y sengl diweddara off yr album newydd ydy can o'r enw In the Modern World. A mae e'n gan moody iawn, mae e'n gan sy'n llawn emosiwn. A dwi ddim yn hollol siŵr beth yw ystyr geiriau y gan. Dwi'n meddwl mae rhywbeth I wneud â bod awdur y gan yn ffeindio ei hunan mewn dinas ac yn methu ffeindio ffrind, neu falle yn mynd trwy dor perthynas neu rhywbeth. Dwi'n meddwl rhywbeth fel yna yw cyd-destun y gan. Ond mae yna ddau linell yn y gan wedi cydio yno fi. A dwi'n meddwl yn dweud rhywbeth eitha pwerus ynglyn â'r byd modern yma da ni'n byw ynddo fe. A dyma'r gwpled yn syml iawn. It's not Shakespeare, ond dwi'n meddwl mae rhywbeth ynddo fe. In the modern world, I don't feel anything. A dwi'n meddwl mae'r ddau linell yna yn bwerus iawn. Achos yng nghanol yn byd modern prysur ni, lle mae pawb ar rush I wneud rhywbeth neu cyrraedd rhywle, yn aml, ni'n gallu teimlo dim byd. Bod ni'n cael rhywbeth o sensory overload, nes bod ni yn y diwedd ddim yn teimlo dim byd. Mae'r holl sensory overload sydd yn y byd yma weithiau'n gallu gadael ni numb yn dydy, a bod ni ddim yn teimlo pethau go iawn. Nawr, mae yna bobl lot fwy gwyddonol na fi I gael. Mae yna pobl lot fwy gwyddonol na fi yn y stafell yma. Ond un peth dwi yn deall am y synhwyrau yw fod yna'r fath beth a bod chi'n gallu cael gymaint o'r synhwyrau nes bod e'n colli effaith arnoch chi. Chybod, meddyliwch am y peth, chi'n gallu bita llwyth o siocled nes bod y siocled yn stopio teimlo blasu'n felys, yn dydych, chybod? A wedyn, os ydych chi yn ddisgybledig, yn wahanol I fi, a wedi ysgoi siocled trwy y grawys, dwedwch, yna, pan gewch chi siocled wedyn, ar ôl peidio cael siocled am wythnosau, hyd yn oed os di'n siocled tywyll, sudden rate, fydd e lot fwy melys na beth ydych chi'n ei gofio. Hynny yw, mae'n synhwyrau ni yn rhywbeth sydd yn gallu cael I stimuleiddio ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod hwnna'n wir ddim jyst ynglyn â sut da ni'n blasu pethau, ond sut da ni yn clywed pethau ac yn derbyn gwybodaeth a sŵn yn y byd modern prysur yma da ni'n byw ynddo fe. Chybod, yn y byd yma lle mae gyda ni'r holl wybodaeth llythrenol at our fingertip ar yn smartphones ac yn y blaen. Byddwch chi'n disgwyl, byddwn ni'n teimlo fwy byw na gyda ni wedi erioed o'r blaen. Ond eto, mae'r information overload yma da ni'n cael yn y byd modern yn gadael ni'n aml yn ddi-deimlad ac yn gadael ni yn sort of exhausted gyda'r holl wybodaeth yma sy'n dod ato ni o bob cyfeiriad. A bod ni'n ffeindio'n hunain, fel mae can Fontaine's DC yn deud, in the modern world, I don't feel anything. Ac os ewch chi adra gwrando ar y gan yma, ac gewch chi ffeindio allan beth I musical taste fi I ddechrau. Ond beth sy'n ddiddorol yn y gan yma, dwi'n meddwl, yw chi'n clywed hiraeth yn y gan I fynd o I don't feel anything I want to feel something. Mae yna hiraeth yn y gan I deimlo rhywbeth. I brofi rhywbeth dyfnach na mae prysurdeb y byd modern yn gallu rhoi I ni. A dyma lle da ni yn dychwelyd at yn ffocws ni heddiw. Sef yn y byd modern yma, da ni fel pobl y ffordd yn bobl sy'n yn gallu profi rhywbeth. A mae hwnna'n dechrau gyda adfywio ein bywyd anhenaid a popeth wrth gael profiad o Iesu Grist a'r bywyd gwell
mae fe'n cynnig i ni. Nawr, un o'r pethau sy'n neud y bywyd modern yn anodd, a un o'r rhesymau pam bod ni yn aml yn teimlo'n overwhelmed gyda popeth sydd o'n blaen ni, yw bod ni'n byw mewn rhyw oes sydd yn trio cael ni fyw mewn ffordd gwahanol i sut da ni wedi cael yn creu i fyw. So, dwi'n meddwl, mae rhywbeth ynglyn â cymdeithas cyfalafol modern yn trin, dwi'n gwneud bach o Marxist critique nawr, gan bod Hefyn yn dod yn aelod, fydd Hefyn yn gwerthfawrogi hwn. Mae rhywbeth ynglyn â bod y byd modern wedi'n trin pobl fel peiriannau. Sut mae cael ni fyw bywydau mwyaf efficient? Sut mae cael ni cael mwyaf o waith wedi gwasgu allan o bob munud. Ac os ga i ddeud, dyw hwn ddim yn y nodiadau, mae jyst i dod i fi nawr. Chybod mae'r bil ynglyn â assisted dying yn mynd trwy tir cyffredin am y tro cyntaf yn yr wythnosau nesaf. Ac dwi ddim yn pasio barn bendant naill ffordd neu'r llall ynglyn â hwn, ond un peth sydd yn fy mhoeni yn y drafodaeth yna i gyd yw mewn oes lle mae yna pwysau i'r NHS wneud toriadau a fod yna sôn am costau mawr sydd i'w wlad yn cynnal pobl hŷn ac yn y blaen. Ni'n gorfod gofyn y cwestiwn moesol, mewn oes sy'n trin pobl just fel statistics, a i nawr yr amser cywir i gael y sgwrs yma. Ac a'r pwynt yw, da ni'n trin yn bywydau a ffordd da ni'n byw, mae'r byd modern yn trin ni fel statistics, fel peiriannau, ond da ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw. Da ni ddim wedi cael yn creu fod yn beiriannau. Da ni wedi cael yn creu fod yn fywydau byw ar lun a delw Duw sy'n mwynhau perthynas gyda'n Duw. Da ni'n cael yn gorfodi gan y byd modern i fyw bywyd sydd allan o rhythm gyda'r un nath yn creu ni yn y lle cyntaf. A da ni'n gweld hyn y mywyd Iesu Grist ei hun. Yn Efengyl Luc, yn yr adnodau nes i ddarllen, a mae'n digwydd mewn sawl lle arall hefyd. Mae Iesu Grist yn brysur. Mae gyda fe busy schedule, a dweud y lleia, o leia yn y 3 blynedd olaf i fywyd ar y ddaear. A mi oedd yna fendydd, mi oedd yna ffrwyth i'w weinidogaeth. Oedd pobl wrth i boddau'n gwrando ar beth ganddo fe i rannu. Oedd pobl yn tyrru ato fe i gael iachad. Ac tase ni yn ei sefyllfa fe, lle oedd yna rhywbeth da yn digwydd, bydden ni yn reddfol yn bydden yn y byd modern, jyst yn mynd syth ymlaen i'r cyfarfod nesaf, syth ymlaen i'r engagement nesaf, syth ymlaen i'r cyfarfod awyr agored nesaf. Ond mae'n ddiddorol iawn, a mae werth i ni sylwi be mae Iesu yn wneud. Roedd y tyrfaoedd mawr o bobl yn dod i wrando arno ac i gael ei iachau. Ond be sy'n digwydd? Ond byddai Iesu'n aml yn mynd o'r golwg i le oedd unig yn yr anialwch i weddio. Mae'n amlwg fod Iesu, y prysurdeb, y galw oedd am ei sylw fe, y galw oedd am ei weinidogaeth mae'n sylweddoli bod ddim yn gallu wneud hynna heb bod yn gyntaf mewn rhythm gyda ei dad yn y nefoedd. Hynny yw bod rhaid iddo fe gael y moment tawel yma, y moment yma o sabbath, os chi eisiau defnyddio'r term yma, mwyn wedyn gallu gwasanaethu popeth arall oedd yn wneud. Hynny yw,
dyma yw'r patrwm mae Duw wedi roed i ddynoliaeth o'r dechrau. Sef patrwm o wasanaeth, gwaith a gorffwys. Nawr dwi'n meddwl bod yna beryg i ni fynd i'r ddau eithaf yn does. Dwi wedi cyffwrdd eisoes ar y duedd sydd yn y byd modern o drin ni jyst fel peiriannau sydd jyst yn, sy'n cael yn gweithio'n galed, gweithio oriau rhy hir falle, lot o demands ar pobl, a pobl yn esgyluso yr angen i orffwys. Dwi'n mynd sôn ar hyn o bryd jyst am orffwys yn yr arglwydd, dwi'n ni at hwnna, mae'n jyst gorffwys full stop. Ond ar y llaw arall, mae pobl yn gallu bod mor horizontal a laid back, nes bod nhw'n anghofio bod Duw wedi'n creu ni i'w addoli fe ym mhopeth da ni'n gwneud, gan gynnwys yn gwaith a'n gwasanaeth. Ac rhywsyd rhwng fel y ddau eithaf yma, mae gyda ni'r model yn Iesu Grist ynglyn â beth yw'r work-life service, praise, be bynnag balance da ni'n chwilio amdano. Mae Iesu yn rhoi llwyr wasanaeth i bobl. Hynny yw, da ni ddim yn gwybod am unrhyw un sydd wedi gwasanaethu fwy na Iesu. Hynny yw, nath e wasanaethu gymaint nes bod e wedi rhoi i fywyd i lawr drosto ni. So yn Iesu, mae gyda ni'r model perffaith o beth yw gwasanaeth. Beth yw gwasanaeth hunan aberthol hyd yn oed. Ond eto, mae e mewn rhyw rhythm perffaith gyda'r gorffwys a'r adfywio a'r amseroedd tawel yma, lan y mynydd, yn yr anialwch. A mae'n bwysig i ni sylweddoli, mae nid jyst rhyw fath o chill out time i just bod yn weird o dde. Ddim bod unrhyw beth yn bod ar bod yn weird weithiau. Chi'n edrych yn o fi a dweud ti'n weird, Rhys. Anyway, mi oedd yr amseroedd tawel yma, oedden nhw'n amseroedd pwrpasol. Oedden nhw ddim just yn mynd am dro. Ddim bod unrhyw beth yn bod ar fynd am dro, dwi wrth y modd efo mynd am dro. Ond oedden nhw'n amseroedd tawel mwyn adfywio i ysbryd gyda'r tad. Felly pan da ni yn meddwl ynglyn â'n amseroedd tawel ni, yn amseroedd o orffwys ni, mae'n bwysig bod ni yn gweld nhw nid fel amser i just smasho trwyddo cyfres ar Netflix, dwi gymaint a unrhyw un yn neud hwnna, ond maen nhw'n amseroedd i ni adfywio yn ysbryd a new. Nhw'n amseroedd mwyn rechargio'r batteries ar bob lefel, ond yn fwy o bwysig yn ysbrydol falle, mwyn i ni wedyn fynd nôl mewn i'n byd, a'n gwaith, a'n bywydau, yn llawn o'r ysbryd eto i garu pobl fel mae Iesu'n gyntaf wedi yn caru ni. Nawr, mae gyda ni fel Cymru berthynas bach yn rhyfedd gyda'r sabbath. Mae rhai ohonoch chi o'r genhedlaeth hŷn yn cofio y Sul Cymreig. Lle oedd pob dim ar gau, oeddech chi ddim yn cael gwneud dim byd. Hynny os oedd rhywun yn torri'r gwair ar ddi Sul, wel, oedd hwnna fel bod y pechod mwyaf erioed. Mae genna i uncle, dwi'n cofio, oedd e ddim yn gadael i'w blant yng Nghysyn si chwarae pêl-droed ar ddi Sul, tyfod. A pan o'n i'n fach i ddweud y gwir, mam a dad, so nhw ddim yn considero mynd allan i gael bwyd ar ddi Sul neu siopa ar ddi Sul. Maen nhw yn erbyn hyn, standards have slipped. ond mae'n ddiddorol di. Da chi'n cofio gan Sobyn ar Smeiliaid gan dechrau'r 90au neu diwedd yr 80au, Cadw'r Sabbath yn can, da. Ond oedd e'n gan oedd yn rhoi rhyw bortread yn doedd o'r gymuned Gymreig. Ac mae'r mae hwnna'n dangos yn dydi, sut mae rhywbeth sy'n gallu cychwyn yn dda. Yn wreiddiol, oedd yn dda yn doedd. Y syniad yma o jyst gosod un diwrnod i'r arglwydd.
Ond yn sydyn reit, os chi ddim yn neud yn yr ysbryd cywir, mae e'n gallu mynd o fod yn rhywbeth sydd yn bendithio ac yn rhoi rhyddid i rywun addoli, i fod yn rhywbeth sydd yn rheoli rhywun a bod yn rhywbeth legalistig a rhywbeth sydd yn ddeddfol ar rhywun. Felly, oherwydd hynna, oherwydd bod fi wedi cael fy magu pan oedd y Sul Cymreig yn Aberystwyth dal yn thing, eis i am chydig flynyddoedd, a meddwl bod e jyst ddim yn bwysig, dwi'n eisiau sort of rebelion erbyn e. Ond dwi wedi dod cylch llawn erbyn hyn, a gweld actually, dyw'r saboth ddim yn rhywbeth, ddim yn ddeddf sydd yna yw'n rheoli ni, ond mae'r saboth yna fel rhodd i'n bendithio ni. Mae e'n rhoi hawl i ni ddweud na wrth brysurdeb y byd a dweud ie i gael amser arbennig gyda Duw. A hefyd pobl Duw falle. Mae'n beth da bod ni'n dod at yn gilydd fel hyn unwaith yr wythnos. Un o'r pethau o'n i'n gweld yn ddiddorol iawn, i chi sy'n dilyn y pethau yma, yn y byd sort of gwleidyddol, neu ddim mewn gormod i hyn, ond yn y byd gwleidyddol, mae lot o ymgyrchwyr adain chwith, so pobl sy'n ymgyrchu am hawliau gweithwyr ac yn y blaen, bod nhw'n anffyddwyr llwyr, maen nhw'n ymgyrchu yn galed i gadw un diwrnod yn wahanol i'r diwrnodau eraill. Achos bod nhw'n gwerthfawrogi bod angen i bobl a gweithwyr gael eu gwarchod rhag cael eu sort of bita a'i tiwio'n gyfan gan y monster modern ac ydy y cyfalafiaeth. O'n i'n gweld hwnna'n ddiddorol, mae e'n neud synwyr. Mae hyd yn oed pobl sydd ddim yn rhannu'n ffydd ni yn gweld bod patrwm Duw wedi i argraffu ar yn bywydau yn colonnau ni a bod ni angen y patrwm yma o gwaith a gorffwys gyda'i gilydd. Ac un o'r ffyrdd mae pobl yn edrych arno fe yw bod saboth fel protest yn erbyn y byd modern, fel resistance movement. A mae yna un esboniwr Beiblaidd o'r enw Walter Brueggemann yn rhoi dy fel hyn. In our own contemporary context of the rat race of anxiety, the celebration of Sabbath is an act of both resistance and alternative. It is resistance because it is a visible insistence that our lives are not defined by the production and consumption of commodity goods. Mae'n ffordd da o edrych arno fe, yn dydy. Felly sut allwn ni ddweud na i prysurdeb y byd ac ie i fwy o lenyddwch gyda Duw. Wel, mae rhaid i ni beidio bod ofn cadw'r saboth. Mae eisiau ni fynd yn old school yn hyn o beth. Mae eisiau ni ddysgu weithiau bod e'n iawn i ddweud dim mwy i brysurdeb y byd. Weithiau, i ni... dwi'n mynd i wneud mistake yna, mae Esill gos yn chwerthin ar ben fi. Dweud, i ni'r genhedlaeth iau, dwi ddim o'r ifanc hynny. I pobl canol oed a iau, un o'r pethau lle mae saboth yn gallu bod yn lot o help, ydy edrych ar bethau fel digital detoxing. Mae hwn yn wendid gyda fi. Hynny yw, na i golli llawer gormod amser weithiau yn sgrolio Facebook, yn sgrolio Instagram, YouTube short, you name it. Mae e fel drug i fi. A dwi ddim yn gyd-ddigwyddiad bod e fel drug. Mae'r cwmni yma wedi wairio i algorithm i ddal ni yn addicted. Yn union fel mae'r cwmnïau sy'n cynnyrchu bwyd efo gormod o siwgr a halen ac yn y blaen. Dwi ddim yn gyd-ddigwyddiad. Ac felly, mae saboth yn rhoi patrwm i ni yn y maes yna, jyst i chwilio
am adegau yn y dydd, adegau yn yr wythnos, lle ni'n jyst yn rhoi switch off, lle ni'n dweud na i hwnna. Mae yna gwahanol ffordd o wneud e. Hynny, mae yna rai pobl yn awgrymu bod chi'n chwilio am 24 awr rhywbryd yn yr wythnos, le i chi yn llythrenol rhoi eich smartphone ffwrdd am 24 awr. Gyda fi ddim yn ddisgyflaeth i wneud hynna. Un beth dwi yn bersonol yn wneud, pan dwi'n cymryd gwyliau, dwi'n delay social media off y ffôn. Ers blwyddyn a hanner nawr, sgynna i ddim notifications ar fy ffôn. So os wneud rhywun ddamon neges i fi, yn wneud o ddim distractio fi pan dwi fod yn rhoi sylw i rhywbeth arall, na i ddal y neges mewn chydig oriau weithiau. So mae yna gwahanol ffyrdd i wneud e. A be dwi wedi ffeindio, a fi rhaid i pawb ffeindio i ffordd i hunain, wrth i fi tiwnio allan distractions a sŵn y byd, dwi wedyn yn rhoi fwy o lle i'r ysbryd glân ac i gariad Duw siarad i hun mewn i mywyd i. A mae rhaid bod yn ruthless amdano fe, neu ddim dyfynnu teitl llyfr, ond chi'n gwybod am pa lyfr dwi falle'n sôn amdano. Ac dyna pam o'n i eisiau tynnu sylw at Salm. Salm 1:3, dwi wedi dysgu bod yn dawel a dyddig. But, yn Saesneg, but I have calmed and quieted myself. A dwi'n hoffi hwn, dwi wedi dysgu. Hynny yw, mae'r pwyslais ar bod, mae sabbath yn rodd gan Dduw, ond mae e'n rhywbeth da ni angen hefyd cymryd cyfrifoldeb drosto fe. Da ni angen dysgu yn hunain i fyw mewn rhythm gyda ffordd Duw. Hynny yw, dwi ddim jyst yn digwydd yn naturiol. Ac i ddeud y gwir, mae'r opposite i ddigwydd yn naturiol. Yn naturiol, da ni wedi'n programio i losgu allan. Da ni wedi'n programio i exploitio y byd ac exploitio'n hunain oherwydd pechod. Dyna sut da ni'n naturiol. Ond mae Duw yn rhoi rhodd i ni fyw bywyd mewn ffordd gwahanol, i fyw yn ôl i rhythm perffaith e. Ond mae e'n rhywbeth da ni angen actively cymryd rhan ynddo fe. Mae'n rhywbeth da ni angen dysgu. But I have calmed and quieted myself. Mae rhaid i fi, a siarad yn bersonol na, mae rhaid i fi wneud ymdrech i ddysgu fy hun, i roi switch off i bethau, mwyn bod yn dawel a dyddig efo Duw. Nawr, mae'r term yna dyddig, mae'n derm yn y Gymraeg, da ni'n defnyddio'n aml pan mae yna blentyn bach yn ddyddig ymreichiau i fam. Dwi'n meddwl nathon ni byth cyrraedd y pwynt yna gyda hogiau ni pan oedden nhw yn fach. A chi'n gallu gweld y ddelwedd yn dydych. Fatha person sydd ddim yn stressed out, person sydd ddim yn ysgrechian am hyn, gofyn am y llall, ond rhywun sy'n content ymreichiau. Ydyn ni yng nghanol prysurdeb y byd modern, ydyn ni yn ddyddig ymreichiau yn tad yn y nefoedd. Mae sabbath yn un o'r ffyrdd. Mae Duw yn rhoi i ni fel rhodd i ffeindio'r lle yna i fod yn ddyddig. Dwi jyst eisiau gorffen gyda'r stori fach yma. Nawr, pan fyddwn ni yn prynu darn newydd o offer i'r tŷ, okay? Boed yn microwave i'r gegin, neu strimmer i'r ardd, neu beth bynnag. Pa bynnag gadgets da chi wedi prynu. Newch chi sylwi'n aml ar y pethau yma bod yna sticker weithiau neu fydd yn yr instruction manual yn dweud rhywbeth fel use only according to manufacturer's instruction. Os ydych chi fel fi, fyddwch chi'n aml yn anwybyddu hwnna a meddwl, allai i ddefnyddio'r strimmer yma sydd fod torri'r gwair i dorri'r goedan lawr. A beth sy'n digwydd? Mae'r strimmer yn torri, yn dydi?
Dyna sy'n digwydd. Os da ni'n defnyddio pethau i bwrpas gwahanol, neu mewn ffordd wahanol i be gathon nhw i creu i ddechrau, mae pethau yn torri. A dwi'n meddwl fod yr ymadrodd yna, use only according to manufacturer's instruction, yn wir amdano ni fel pobl. Mae Duw wedi'n creu ni i fflyrysio, i fyw bywyd ar ei orau yn dilyn i batrwm e. A mae gan y patrwm yma rhythm naturiol o wasanaeth a gwaith, ond un sy'n landio dro ar ôl tro wedyn mewn sabbath, mewn gorffwys a mewn adfywiad yn yn tad yn y nefoedd. A dwi'n meddwl, ac yn y fan hyn, dwi'n siarad yn bersonol, achos mae chi sy'n adnabod, fi'n gwybod, yn yw 19 mis yn ôl ges i rhyw fath o burn-out neu rhywbeth. A ddys i wyneb yn wyneb gyda reality, bod fi'n byw bywyd mewn rhythm gwahanol i sut oedd Duw wedi creu fi i fyw. Ac felly, dwi wedi bod ar rhyw daith o ailweirio fy hun o ffordd y byd nôl ychydig yn nes, still work in progress, yn chydig yn nes i rhythm dwi'n meddwl mae Duw eisiau ni fyw yn bywyd. A dwi'n meddwl bod lot o'r argyfwng mae cymdeithas modern yn ei wynebu, yn arbennig pobl falle oedran fi a iau. Mae lot o'r argyfwng, ystyr, lot o argyfwng, a dwi ddim yn expert ar hyn, so dwi'n deud yn ysgafn. Mae lot o'r argyfwng iechyd meddwl ac yn y blaen yn dod o'r ffaith bod pobl yn byw bywyd mewn rhythm gwahanol i sut da ni wedi cael yn creu i fyw gan yn tad yn y nefoedd. Use only according to manufacturer's instruction. Felly wrth i ni feddwl tymor yma ynglyn a bod yn pobl y ffordd, mae'n bwysig bod ni'n cofio fod patrwm o sabbath yn rhan o fod yn pobl y ffordd. A dwi'n meddwl bod hwn ddim jyst yn neges da i bobl, i Gristnogion, i bobl sydd yn credu, ond dwi'n meddwl bod hwn yn newyddion da i bobl sydd ddim eto'n credu. Achos mae e'n dangos ffordd o fyw, mae e'n dangos lifestyle os hoffech chi, dwi'n meddwl mae'r byd yn hiraethu amdano fe. Os chi'n mynd nôl i'r dechrau gyda geiriau Fontaine's DC, in the modern world, I feel nothing. Mae yna lot o bobl does sy'n teimlo dim byd, oherwydd gor-brysurdeb y byd modern. Wel, mae ffordd Iesu yn cynnig ffordd well i bobl i fyw. Ffordd sy'n fwy caredig, ffordd sy'n fwy hael, ffordd sy'n fwy balanced, ond bod ei gyd yn dod allan o'r bywyd sydd i ni yn Iesu Grist. So, da ni jyst mynd i cael munud o weddi nawr i ni bwyso mewn i rywfaint o hyn, a wedyn byddwn ni'n mynd draw at i gymryd y cymyn gyda'n gilydd. Wel, y Dduw Dad, da ni'n diolch am y geiriau yna gan Dafydd yn y Salm. Dwi wedi dysgu bod yn dawel a diddig. Fel plentyn bach yn saff ym mreichau ei fam. Ydw dwi yn dawel a bodlon, fel plentyn yn cael ei gario. O Dduw Dad, da ni yn cyflwyno pawb yma bore yma i ti. Falle fod yna rhywun yma bore yma sy'n teimlo yn hollol burnt out oherwydd prysurdeb a pwysau bywyd. O Dduw Dad, rho'r cyfle, rho'r dewrder hyd yn oed i'r person yna fod yn ruthless, yn dweud na wrth rhai o pethau'r byd, mwyn dweud ie i fwy o lynyddwch gyda ti. O Dduw Dad, falle fod yna rhywun arall yma o Dduw Dad sydd falle o fod yn onest am y peth, wedi wneud bach o eilyn, wedi wneud idol hyd yn oed allan o gwyliau a gorffwys ac yn y blaen. A dwi o Dduw Dad yn un o'r bobl yna sy'n just yn disgwyl ymlaen am y brec nesaf neu rhywbeth. Wel, helpa ni gyd o Dduw Dad i weld o Dduw Dad bod sabbath
mae e fod yn rhan o rhythm yn bywyd ni. Rhywbeth sydd yn cael ei ddal mewn rhythm naturiol gyda gwaith a gwasanaeth a teulu a cymuned. O Dduw Dad, helpa ni jyst ffeindio'r balans yna wyt ti eisiau i ni. A helpa ni, o Dduw Dad, i wneud yn siŵr bod ni yn gweld Sabbath fel amser i fuddsoddi amser yno ti, o Dduw Dad, a ddim yn amser off i fuddsoddi yn crime thriller diweddara neu beth bynnag yw'r pethau eraill da ni'n licio wneud, o Dduw Dad. O Dduw Dad, da ni yn adlewyrchu, Dduw Dad, ar y geiriau yna o'r gan. In the modern world, I feel nothing. Ac o Dduw Dad, da ni'n cyflwyno unrhyw un yma, o Dduw Dad, sydd wedi ffeindio hunain yn y lle yna, wedi cael rhyw sensory overload, oherwydd, ddim yn gwybod, gormod o conflict yn ei lle gwaith, falle. Gorddefnydd o social media, neu rhywbeth fel yna. So os unrhyw un wedi ffeindio hunain yn numb oherwydd y sensory overload yma, i ni'n gofyn ti ddod ei achad i'r person yma, nes bod nhw'n teimlo pethau eto. Ac yn fwy o pwysig, yn teimlo dy gariad di, o Dduw Dad. Felly o Dduw Dad, rod y ffydd i ni, ond hefyd y ddisgyblaeth i ni, fyw bywyd mewn balans, sy'n cynnwys Sabbath, o Dduw Dad. Fel bod y byd o'n cwmpas ni, pobl sydd ddim eto falle yn dadnabod y dy garu di, yn gweld fod yna rhywbeth gwahanol, fod yna rhywbeth gwerthfawr, fod yna rhywbeth atyniadol am bobl y ffordd. Amen.